2番線に普通泉岳寺行きが到着します。黄色いブロックの内側でお待ちください。泉岳寺から先、新橋、日本橋方面へお越しの方は泉岳寺でお乗り換えください。青とです。お電車が次
bound for Nishimabome. The next stop is Keisei Tachi. AS 49. The doors on the left side. 「
次は人形町、人形町。お出口は右側